Ba tanda ba tisi nyin tanda keluar. Ngagai bala ti duduk ari. Selamat pagi semua, selamat datai ngagai Christ Baptist Church. Ba ditu kitai deka nyembah Tuhan lalu ngelala Tuhan enggau dalam agi ba tempat ti beresi sereta tempat ti selamat enggau kitai muji Tuhan. Pagi tu sebedau kitai datai ngagai gerija kami minta kita pre-register dulu ngagai ketuai Us Group pia mega kita ulih register nengah website tu. Ok sebedau datai ngagai gerija mesti ngena mask tauka penutup idung enggau mulut. Udah nya ngagai siti lalu nuchi jari. Ambi suhu badan ba kaunter penama lalu enti suhu badan nuan 37.5 nuan enda diasuh tama. Maya tama ngagai gerija, kitai nitihka arrow ti udah direkat ba lantai. Ngagai bala ti dulu datai, kitai ngemenuhka tempat duduk ba depan dulu, lalu ngambi tempat duduk ti paling ujung sekali, sisi sekali, taja baka ba tempat bubui din. Pia mega ngagai bala ti dudi datai, kitai uhh ngengkahka tempat duduk, standby tempat duduk ti ba belakang ngagai sida iya. Halo boy, selamat pagi. Duduk tapi tu ah. Sekejap jap. Akai, ti perut tu. Okey, maya sebis ngagai kitai enti ka ga jamban keluar nengah tanda arrow ti udah disedia tu pia mega uh, meda ba uh, tanda ba tisi nyin tanda keluar. Ngagai bala ti duduk ari sepiak kiba Ok, enti kita ka ngagai jamban, kita ulih nengah pintu kecemasan ti udah disediaka ba ditu. Tu iya nya pintu kecemasan. Kitai deka meri pemeri maya pengujung servis. Uh, tabung dua tauka tempat dua kitai meri pemeri iya nya disedia ba belakang ba pintu uh, pansut di belakang din. Bala ti duduk di belakang mua ari kanan besendi enggau tempat meri pemeri, sida deka meri pemeri dulu. Pemeri mega ulih diberi online ba akaun tu. Udah meri pemeri lalu pulai. Terima kasih ngagai kitai tu udah begumpuru baka ke pagi tu tang kena ngujung ke ke tu kena ngingat ke bala kitai. Ok tiap-tiap kali kitai ke besembiang kitu anang enda ingat ngena mask tu ok ngena penudung mulut kitai idung kitai tu so beguna amat laban nadai tu kitai enda ulih masuk ngagai gereja. Ok nombor dua lalu ngagai bala ti bedau ulih datai ngagai gereja tauka ketegal enda chukup endur ok kitai mega ulih ngagai live Facebook kitai. Rumah-rumah siti-siti lalu awakka ingat ngagai semua bala kitai ti datai ngagai gereja perati ke endal-endal SOP kitai. Terima kasih ngagai semua. Tuhan merekat kitai dalam keadaan ti genting ti bansa tu beguna amat kitai nitihka atur SOP kitai tu. So Tuhan merekat kitai semua ya awakka setiap iku kitai gaga ati bebakti kepada Tuhan baik ba gereja tauka ba rumah kitai. Tauka dini endur kitai ba live Facebook kitai. Tuhan merekat. Utai baru diatu au. Selamat pagi ngagai tumu semua bala kitai lalu selamat pagi hari Minggu. Uh, pagi tu ya kitai aus lapal ingin deka datai ngagai hadirat Tuhan. Lalu dalam hari Minggu tu mega bayak ba gereja tu tauka oh ba overflow room tempik jari ngagai bala ti ba overflow flow room di atas nya. Amen diatu pagi tu bepun hari sehari tu kitai bisi overflow room. Overflow room ku aku iya nya endur ti baru ti alai kitai begumpuru. Okay iya nya ba atas nya lalu uh, uh, berapa iku ba atas nya pagi tu? Okey, bedau ngira. Okey, uh, bala bala muda-mudi bisi mega ba atas lalu uh, bisi mega bala orang ti ngau sida ya dia ya. Lalu terima kasih ngagai Tuhan ti udah berekat kitai ba nul ti uh, badas ti alai uh, Menul tu laban ketegal nama nya utai ti baru diatu lalu diatu enda baka selama enda ulih dipajak kitai penuh megang. Okey so tu mah chara iya kena kitai bisi takah enggau pangan diri lalu nya alai datas nya dibuka bepun ari pagi tu. Amen. So enggau tu kitai awakka kitai ngelaluka kuasa hadirat Tuhan pagi tu. Jesus kami ngelaluka hadirat nuan. Oh hadirat nuan ngemenuhka ruang bilik dua iti tu Tuhan Jesus Hall. Tang lebih agi ngemenuhka ati kami. Lalu baka nya mega ba gereja ba rumah dedin Tuhan Jesus. Awakka raban semua sida ngasaika ngasaika hadirat nuan datai enggau luar biasa. Lalu utai ti badas terus nyata nyadi pagi tu. Urapan baru mega Tuhan. Oh, dicurahka Nuan. Indah lebuh maya kami muji nyembah Nuan, kami ngasaika hadirat Nuan ngemenuhka ati kami, ngirik pengidup kami, lalu utai ti besai terus nyata nyadi. Ai sungai Roh Kudus terus mengalir ngagai pengidup kami, lalu nya ti ngenataika pengidup kami pagi tu. Lalu nya ti ngasuh kami terus gagit, besemara, datai semak ngagai Nuan, lalu deka ngasaika pemanah Allah Taala ba pengidup kami. Apai terima kasih beri kami lansik pagi tu Tuhan ninga leka jaku nuan lansik agi enda ninga sabda nuan Jesus tu pengidup kami dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami dah besampi semua nyebut Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Shalom semua. Haleluya. Selamat pagi. Shalom. Baik yang ditu ataupun yang di rumah. Shalom. Aram kita muji nyembah Tuhan. Haleluya. Datanglah dan bertahta. Yesus Kristus Tuhan ti bertahta deba ati kitai. Amin. Haleluya. Woo. Amen. Pelukis cakrawala. Pelukis cakrawala. Merangkai jagat raya. Pencipta alam semesta. Pemilik kehidupan dan sanggup menyelamatkan dalam jalan kebenaran. Kuasa Kebangkitan pasti terjadi. Oh, oh. Datanglah dan bertahta, kuat dan berkuasa. Saat hati bersatu, menaikkan pujian. Belenggu dipatahkan, mujizat dinyatakan. Great is our God. Amen. Haleluya. Haleluya. Pelukis cakrawala, merangkai jagat raya, pencipta alam semesta. Pemilik kehidupan dan sanggup menyelamatkan dalam jalan kebenaran. Kami rindukan kuasa lawatanmu, kebangkitan pasti terjadi. Oh, oh, datanglah dan bertahta, kuat dan berkuasa. Saat hati bersatu, menaikkan pujian, belenggu dipatahkan, mujizat dinyatakan. Great is our God, dirindukan kuasa lawatanmu, kebangkitan pasti terjadi. pasti terjadi. Oh, datanglah dan berkata, kuat dan berkuasa saat hati bersatu menaikkan pujian, belenggu dipatahkan, mujizat dinyatakan. Amin, amin, amin. Great is our God. Kami rindukan kuasa lawatanmu, kebangkitan pasti terjadi. Oh, oh, oh. Datanglah dan berkata, amin. Amin, haleluya. Yes, Lord. Saat hati kami bersatu, menaikkan pujian, belenggu dipatahkan, mujizat dinyatakan. Great is our God. Haleluya. Kemuliaan hanya bagimu Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Sungguh besar kasihmu ya Tuhan akan dunia ini. Oh haleluya. Sehingga kau mengaruniakan anakmu yang tunggal Yesus Kristus Tuhan untuk menyelamatkan kami. Terima kasih atas kebaikanmu ya Tuhan. Haleluya. Kami datang ya Tuhan untuk memujimu dan menyembahmu. Haleluya. Haleluya Yesus. Haleluya. Ku rindu Tuhan, pengasih enda habis hidupku cari Haleluya. Aku dani datai suntuk hari ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Ku rindu nuan pengasih nuan enda abis pengidupku dipegai jari nuan hari maya ku dani datai suntuk hari ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Sepemanjai pengidup aku pemanah nuan bisi enggau aku enggau semua seput aku ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Haleluya. Ku rindu nuan Tuhan. Ku rindu nuan. Nuan ngiring ku nengah api taja petang nuan tetap semak enggau ku. Nuan meh apai ku Nuan meh pangan ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Oh, sepanjang penghidup aku Nuan aku enggau semua seput aku ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Oh, Semua yang ngagai Nuan. Sepemanjang pengidup aku Pemanah Nuan bisi enggau aku. Ya Tuhan terima kasih Jesus. Terima kasih Tuhan. Pemanah enggau pengerindu Nuan Tuhan seruran enggau aku. Sepemanjai pengidup aku Tuhan. Pemanah Nuan bisi enggau aku. Enda semua sebut aku. Aku Sepemanjai pengidup aku. Pemanah Nuan bisi enggau aku. Enda semua sebut aku. Aku Pemanah Nuan Tuhan. Aku Pemanah Nuan Tuhan. Aku Pemanah Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Memuji kebesaran. Kami memuji kebesaran-Mu ya Tuhan. Ajaib Tuhan. Ajaib Engkau Tuhan, ajaib Engkau Tuhan. Ajaib Tuhan. Kami memuji kebesaran-Mu. Memuji kebesaran. Haleluya. Ajaib Tuhan. Ajaib Tuhan. Kami ngemesaika nama Nuan Jesus. Oh kami ngeninggika nama Nuan Tuhan. Oh nadai Tuhan ti baka Nuan. Oh nadai Raja ti baka Nuan. Nuan mah Tuhan kami. Nuan mah Raja kami. Nuan mah Juru Selamat kami. Nuan mah Alfa enggau Omega. Jesus iya ti patut nerima semua puji. Iya ti patut nerima semua sembah. Iya ti patut nerima semua basa. Semua basa mulia nanggi nuan siku aja. Oh terima kasih Tuhan. Tinggi ke nama nuan. Ketinggi ke nama nuan. Haleluya. Kami Memuji kebesaran-Mu Ajaib Tuhan Ajaib Tuhan Kami memuji kebesaran-Mu Ajaib Tuhan Ajaib Tuhan. Ajaib Tuhan. Ajaib Tuhan. Ajaib Tuhan. Amen, amen. Tepiah jari. Oh, tepiah jari ni Tuhan. Haleluya. Oh, amen, amen. Nu Tuhan, nuan Tuhan ti ajaib. Nuan Tuhan ti luar biasa. Nuan Tuhan ti perkasa. Oh, nuan Tuhan. Oh, haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Aram puji Tuhan. Aram kita duduk. Pagi tu sebedau kita ninga leka jaku Tuhan, kita bisi jamuan kudus. Aku arap ke bala kita udah nyedia, udah bisi jamuan kudus kita. Lalu piak mega ngau bala ba rumah dedin. Lalu ba overflow room kitai ba atas nya mega. Lalu awak ke kitai nyedia ke jamuan kudus kitai. Enggau tu aku muka mai kitai muka ngagai uh, Injil John. Okay, buka ngagai Injil John. Okey, aku ke mic kita uh, meda ba ayat ke-21 Injil John 17. Okey, ba Injil John 17. Haleluya. Ba Injil John 17 ayat ke-20 nyebut tu. Tu iya nya sampi Jesus. Dalam jamuan kudus tu kita ngingatka kita ngingatka pemanah Allah Taala ti pemadu iya besai. Christmas ka datai. Mandang lalu madah ngagai kitai pasal pengasih iya ti pemadu iya besai. Ti ngenyuakka anak tunggal iya Jesus Kristus. Nyadika penebus. Nyadika pengelepas. Lalu meri pengidup ti meruan. Lalu Jesus ti datai ngagai dunya tu tu sampi iya ba Injil tu Injil John 17 ayat 20 nyebut. Aku ukai besampika sida aja, tang baka nya mega sida ti arapka aku ketegal jaku pesan sida. Lalu baka nya mega ke sida ti arapka aku ketegal jaku pesan sida. Aku besampi awakka sida nyadi siku Apai. Awakka sida dalam tua baka nuan dalam aku lalu aku dalam nuan. Baka apai dalam anak. Baka nya mega kitai dalam diri pangan diri. Baka nuan dalam aku lalu aku dalam nuan. Awakka sida nyadi siku. Sebut leka jaku nyadi siku. Aku nu tinggat ke lebuh nyebut leka jaku nyadi siku. Taja tubuh kitai mayuh. Taja tubuh kitai besai. Dalam jamuan kudus tu ngingatka kitai, kitai nyadi siti tubuh dalam Kristus. Tu kebuah kitai selalu nyebut siti tubuh ti besai ari atas siku kepala, iya nya Jesus Kristus. Bacha seterus iya, Awakka dunya tau arap nuan amat ngasuh aku. Aku meri sida mulia baka ti diberi Nuan ngagai aku. Awakka sida tau nyadi siku, baka Nuan enggau aku nyadi siku. Aku dalam sida, lalu Nuan dalam aku. Awakka sida amat saum nyadi siku. Awakka dunya nemu. Nemu nama? Nemu Nuan ngasuh aku. Lalu, nemu mega nuan rindu ke sida baka nuan ti rindu ke aku. Baka nuan ti rindu ke aku. Dalam dalam jamuan kudus tu, kata kunci ti disebut Allah Taala ngagai kitai. Kitai ngingatka penemu pengawa Jesus ba kayu regang. Penemu iya ngelepaska kitai ari semua kuasa. Lalu siti ari kuasa mega dilepaska Tuhan. Nama timbal begempung? Nama timbal besaum? Ha? Beserara. Tang awak ke kitai ngasai ke sampi Jesus. Kitai nyadi siti tubuh di dalam iya. Lebuh tubuh Kristus begempung. Nama leka jaku dia madah? Nya baru dunya nemu. Nemu sapa? Nemu Jesus ti nyadika Juruselamat. Nemu Jesus ti ti nyadika pun pengidup. Nemu Tuhan Jesus ti udah dinyuakka Apai nyadika penebus tiap iku kitai. Jamuan Kudus kitai ngingatka Raja Penebus kitai. Kitai ngingatka penemu Raja pemaik kitai. Kitai ngingatka pemanah Apai ti pemadu iya besai. Nya kebuah leka jaku Tuhan madah, taja tubuh kitai mayuh tang kitai nyadi siku. Lebuh kitai ngambi jamuan kudus, Leka jaku iya madah ba Injil John bab ti keenam, lebuh iya ngambi ruti, iya mechahka ruti nya, lalu iya nyebut, Tu tubuh aku. Ambi tu kena ngingatka aku. Lalu baka nya mega, Iya ngambi ai anggur. Iya madah, Tu darah aku ti nyadika sempekat baru. Kena ngingat ke penembu pengawa iya ba kayu regang. Lebuh kitai ngambi jamuan kudus tu, kitai bekunsi ke pengidup ti disemaya ka Jesus. Lalu bekenya mega kitai madah ngagai pangan diri, Nuan sebahagian ari aku. Taja tubuh kitai mayuh, tang kitai nyadi siku dalam Kristus. Kitai nyadi siti tubuh dalam Kristus. Lalu Jesus nyadi kepala. Allah Apai terkelala kami dalam nama Jesus. Terima kasih ke jamuan kudus pagi tu Tuhan Jesus. Lalu sampi kami la dalam jamuan kudus tu Tuhan. Dalam pengelemi, dalam pengurang, dalam penimpang pengidup kami. Ampun kami Tuhan Jesus. Darah tuchi nuan nuchi kami ari punyung pala datai ngagai ujung kaki. Awakka dalam jamuan kudus tu kami nyebut kami bekunsi pengidup enggau nuan lalu piak piak mega enggau pangan diri. Kami tu nyadi siti tubuh, siti tubuh di dalam nuan. Oh lalu siti tubuh tu udah diberi nuan mulia, mulia, mulia Jesus Kristus ti bepanchal, ti udah Terang benang-benang madah ngagai orang ti bedau nemu nuan. Jaku nuan madah lebuh tubuh nuan begempung, dia orang di lunya, di dunya tu deka nemu pengelepas. Jesus datai ngagai dunya tu. Apai, terima kasih ke jamuan kudus pagi tu. Berkat tiap iku kami lebuh kami ngambi iya. Indah dalam kami ngambi jamuan kudus tu mega Tuhan. Yes, leka jaku nuan madah udah abis. Reti jaku nya, nama-nama penimpang bayak nya sakit, penyakit nya deka lenyau pagi tu. Kami deka ngasaika pengerai pagi tu. Bayak nya penyakit dalam segi tubuh, bayak nya penyakit dalam segi rohani, bayak nya penyakit dalam segi kaul, kami mechahka nya abis lengis. Lalu pengerindu nuan, Tuhan, nya ti enggau kami. Mulia nuan Tuhan, nya ti manchal nengah kami. Jesus naka meh pemanah, naka meh pemanah, naka meh pemanah pengidup bekunsi enggau nuan. Tu meh serega ba dunya tu. Tu meh serega ba dunya tu. Dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus. Amen. Aram kita ngambi jamuan sereta. Dan pengorbananmu Ku telah mati dan tinggalkan Cara hidupku yang lama Semuanya sia-sia dan tak berarti lagi Hidup ini ku letakkan Pada mezbahmu ya Tuhan Jadilah padaku seperti yang kau ingini. Bukan dengan barang fana Kau membayar dosaku Dengan darah yang mahal. emas perak. Kau menebus diriku oleh segenap kasih dan pengorbananmu. Ku telah mati dan tinggalkan cara hidupku yang lama. Semuanya sia-sia dan tak berarti lagi. Hidup ini ku letakkan pada mezbahmu ya Tuhan. Jadilah padaku seperti yang kau ingini. Jadilah padaku seperti yang kau ingini. Amen. Jadikan kami Tuhan seperti yang Engkau ingini. Gagak kami Tuhan nyadi ke peneka Nuan. Indah Jaku nuan pagi tu ngingat ke aku mega Tuhan ba Jeremiah bab ti ke satu. Indah sebedau kami ada, sebedau kami dalam kandung indai kami, nuan udah nemu kami. Lalu nuan bisi rencana ti badas ba pengidup kami. Jesus, jadikanlah kehidupan kami seperti yang engkau kehendaki. Anang sekali-kali ngasuh pengelemi kami, pengurang kami, penimpang kami ngambi peneka nya Tuhan. Tang awak ke peneka nuan amat-amat jadi. Utai ti besai terus nyata nyadi. Rencana Jesus ba pengidup tiap iku kami. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Semua nyebut Amen. Tebih jari ngagai Tuhan, tebih jari ngagai Tuhan. Haleluya. Amen, amen, amen. Sebedau Pastor Philip datai ngagai mua tu, bisi beberapa iti uh, namanya jaku gerah ti diberi aku. Enti kitai meda mua ke kanan tu, nyangka uh, namanya kamera nya diperening ngagai ngagai namanya uh, kayu Christmas kitai nya. Gaya oi manah amai tak da tak perencing bedau bedau bekebelik. Okey. Okey. perencing ku aku laban pemanah ati, pemanah uh, jari, pemanah uh, bala ti menyumbang ngagai Christmas tree nya. Okey, mahal diri nyentik kita mansik ya den dah. Okey, sida iya madah bisi 500 lebih tang puji Tuhan ngagai anak nya ku kebuah aku nyebut leka jaku ati ti perenching reti nya ati ti udah dubah Tuhan ti ngasuh orang menyumbang ngagai nya. Tang diatu meri peluang ngagai tiap iku bala kitai. Amen. Sebut leka jaku amin. Haleluya tu baru manah ne. Okey, deka meri peluang ngagai kitai ngasuh utai nya bekebelik. Okey. Okey, bekebelik reti nya bisi penampak lah, bisi pechaya lalu kitai meransang diperansang mega menyumbang ngagai nya. Okey, menyumbang ngagai nya kita ulih uhh uhh ulih meri chek lalu madah ngagai Benny okey tu untuk ungkup uhh menghiaskan uhh rumah gereja tauka enti uhh enda enda Nama nama nya ngai atau kena deh peluang ka meri nya meri cash ngagai beri ngagai okey beri ngagai Benny mega laban iya ti megai nya tang madah ngagai iya okey tu ungkup ungkup te nya tu okey ya tang nombor dua sapa ti ka enggau menghias endur tu okey sida iya hari enam tu. Udah besemaya, okay, bala nembiak kitai, so uh, bala kita ulih datai pukul berapa? Okey, pukul 10 ngagai ngagai pukul 5. Ni ni masa maya kitai ulih datai datai mah maya nya, okey. Okey, uh, ulih datai tang enti nyema kita deka datai ba maya hari bukai, Bejaku enggau Tabitha enggai ke enu sengapa utai kerengkah kitai lagi. Enggai nyadi ga ne iya, kitai deka meda rumah kitai tu manding lalu diatu Tuhan dah meri kitai rumah ditangkil ke rumah besai agi nyangka di luar nya mega deka meri kitai manding mimit mega ne iya. So ni nemu bisi siku da orang menyumbang kayu Krismas engkah ke luar dia kini amen. Eh tempiak lah jari. Amen haleluya meriah agi ga endul kitai ya ba endul datas mega. So uh, anang enggai okay uh, bala anak kitai udah uh, madah ke chunto ti badas ngagai ngagai raban ngagai tubuh Kristus pagi tu awak ke kitai uh, amen ditegu Allah Taala mega okay. Lalu projek ti ke nangkan ke nya udah tu ila projek nangkan ke nya iya nya dikumbai sida iya basket wak dah food basket. Oh, Christmas hamper. Okey, renya pemeri kasih ba Christmas tu. Lalu uh, kitai bisi deka meri sekeda ngagai bala okey semua kan. Okey, ngagai bala gereja ti temu kitai memelu ke iya. Okey, uh, okey, lalu bala ti ka menyumbang ngagai tu mega okey, beri ngagai Pastor Andy. Okey, uh, semua kitai ngelala Pastor Andy ne ya. Betul enda? Betul enda? Betul. Okey. Okey, uji peda kitai, uji malik ke belakang kin. Ya, malik ja ke belakang kin. Du seduai duduk dua-dua. Wah, baka burung ti ah, okey. Okey, ya ke laki nya anya terkumai Pastor Andy, okey. So ngagai bala ti ka menyumbang, okey, njuk ngeberi ngagai Pastor Andy, lalu awak ke pemeri kasih nya tadi, okey, eh, diberi ngagai bala raban kitai Hari Krismas bejaku ke pasal hari pemeri. Amat enda? Allah Taala meri anak tunggal iya ngagai kitai. Nya alai ba menua tasik kitai meda, oh ba hari Krismas orang meri ngagai pangan diri semua. Awakka kitai belajarlah meri tanah kasih. Amin. Lebih agi ngagai bala raban ti memelu ke iya lebuh maya musim tu ti melu ke iya. Okay, so nya dua nya utai jaku gerah ngagai pagi tu. Eh ngagai bala ti ba uh, ba rumah dedin mega ka menyumbang ingat ke tenya kitai au uh, nama utai nya uh, bank bank uh, uh, bank what dah? Bank account, account kitai ba bank, okay? So nombor iya, okay, uh, nyengka dengkah dalam nya, ya. Ngagai bala ti bukai deka enggau mantu uh, menyumbang ditu. Okay? So uh, kingat ku tai tu. Udah udah nya nangkan ke nya, okay, sabal mimit pastor au. Okay, best pastor kita pagi tu, okay. okay, uh, nangkan ke nya nama sari nya bala ketuai baru dah bisi meeting. Okay, uh, siti uti uti ke beguna nal okay, ke depadah ke sari nya bejaku ke pasal okay, bejaku ke pasal meransang okay, laban tahun baru tu ila nyangka ila kita ka meri nya besai agi uh, ke, ke besai agi aku nerang kena ngo jelas agi tahun baru siti tema kita dikumbai Ngagai bala ketuai nama? Satu, dua, tiga. Taun ngetau. Okey, taun ngetau. Tang dalam persepsi kitai secara Kristian kitai lama pama bejaku pasal ngetau, oh kitai ka ngaga seminar besai. Ba maya ti baru diatu kitai enda ulih ngaga seminar besai. Ulih mega nengah nama utai nya nengah online kenu kurang okey. Online. Okey, uh, tang impact iya mega enda Tanya, ulih kitai beri peluang ngagai orang okay, madah kelaka jaku Tuhan. Tang kitai bisi strategi ti diberi Allah Taala. Strategi iya nya tu. Okay, siku orang tu iya nya dikumbai ku general terms. Siku orang tu kita ulih apply tu bepun ba ba house group, ba ministry, udah nya ba dua secara umum mega. Okey, tu aku nyebut tu general statement, okey. Okey, chunto ba house group, chunto. Okey. Siko orang, siko orang um, nak aku nyebut ngemata, nyangka ngiring dua iko orang. Atau ke belajar begulai. Okey, siko orang belajar begulai ngagai dua iko orang nya. Tang siko nya tadi, ketuai nya, ketuai nya, iya nentuka nama bahan ti patut dikena. Ada ke nya. Orang ti enggau nya Kristian baru tauka udah lama mimit? Enti Kristian baru enggai nyadi kitai ngena bahan orang ti ketuai agi ne ya. Amat enda? Laban kenu ko enda entu ulih enti agi nembiak mit enda entu ulih makai asi angat. Betul enda? Okay, tu jaku Tuhan ya. Tang nama agi utai ko kitai, utai ko aku tu inya tu. Kita ketuai nemu sapa orang ke diring nya. Enti iya baru ngena bahan ti ke baru. Enti iya udah lama mimit ngena bahan pemuridan kini. Semua bahan tu disedia ke ba opis. So nadai dalih kitai nyebut nama bahan kena kami. Nama utai dikena kami? Usai tu udah disedia ke dini endur? Ba opis. Lalu ba opis kitai, kitai kitai ulih betemu enggau Pastor Andy enggau Pastor Olivia. Okay, ngambi bahan ba opis dia. Semua udah disedia ke dia magang. Okay, so anang enggai. Enti okay, Bepun ok tu boleh bepun ba house group ok no siku orang ngemata ke berapa iku tadi dua iku nyadi dua iku ti dikemata ke nya ok duration tu ke pengelama tu iya nya enam bulan udah enam bulan ok pengelama iya sida tiga tu begulai enam bulan Ok, dua iku nyin ke baruh nuan tadi diasuh ngemataka baka nuan ti ngambi dua iku mega dua iku ke baruh nyin ngambi dua iku. Faham tu ke aku? Lalu enggau tu enti kita ngali iya dua kali kita bebuah dalam taun nya, ba ujung iya berapa? Tu ngelui ari belipat ganda tu enda iya? Amat enda? Okay. Tang kitai deka fokus, kitai deka disiplin diri empu. Okay. Lebuh maya kitai begulai ngagai orang nya, enda semesti iya malam hari, enda semesti iya uh, ni ke, ke uh, ti chun ba kitai. Chunto, bisi orang ba chunto baka kerja perintah, Pastor Philip. Okay. Okay, Pastor Philip nyangka iya ulih begulai enggau bala kena maya lunch time kini atau ke maya uh, uh, makai makai tengah hari kini. Okey, makai tengah hari. Okey, ulih berkongsi setengah jam. Okey, dalam enam bulannya fokus ngagai sikutnya. Lalu nak ke kita medak hasil ya? Amat nak. Lalu lebuh kita ngagak te besenya, buah te ditanam kita nya, enti dintu mana, ya deka tumbuh. Lebuh iya tumbuh, deka kering besai, lalu iya mega deka bebuah baka kitai. Amin. Amin. Reti jaku nya nuan deka multiply nuan. Nuan deka mansang. So aku arap bala kitai uh, tepeda ke tu. Tepeda. Kedua, ngempu ya. Ketiga, ngereja ya. Meda, ngempu, ngereja iya. Amin. Enti kitai meda aja, enda ngempu iya, uh, nya okey enggau aku nya, nya enggau sida pastor aja nya ba. Nya okey aku nya, eh, nya ngurang nyin aja nya ba. Oh, oh. Kan tadi Tuhan bejaku pasal kitai tu siti tubuh dalam Tuhan, amat enda? Tuhan udah nyebut aku meri mulia ngagai kita, amat enda? Ukai nyebut eh aku meri mulia ngagai pastor aja. Bisi nyebut nya? Bisi kah? Nadai enda ya. Iya nyebut meri mulia ngagai orang tiap iku orang ti ke arap. Amin. Amin. Haleluya. Tang siti aja ti ke sebut iya ngagai bala ketuai, ketuai nyikap. Amat enda? Haleluya. So awak ke kitai ngereja utai tu lalu utai ke manah nyadi. Tu musim ngetau awak ke kitai gagit ngetau. Tu musim ngulih ke ikan awak ke kitai gagit ngulih ke ikan. Au siti istilah bejaku pasal ngulih ke ikan tu ukai ukai semina pelaba aku enti ba maya nya kelia bisi orang nubai nyangka Jesus ngena istilah nubai kini ngulih ke ikan. Tang maya nya iya ngena istilah nyala jaku kitai ba nyala ka mukat ka nya. Nubai manah istilah kena nubai. Nama kebuah dah. Lebuh maya nubai sapa kala enggau nubai diri ke jari. Ya. Gagit kitai nubai amat enda. Lebuh maya kitai nubai. Nama utai dipeda kitai? Okey, tubai nya ti ngasuh ikan nya luput angkat angkat angkat. Amat enda? So, nyangka kitai uh, ulih enda kena ilustrasi tang taja pia aku ngena nya. Roh Kudus enda nyalah-nyalah baka ke tubai nya ngasuh orang angkat aus datai ngagai Tuhan. Amat enda? Pengawa kitai ngawa iya, pengawa kitai ngena dua iti utai. Okey, kitai ngena nama jaku nya uh, Jerepang, okey enda ingat lama enda ngena. Ngena jerepang, enti ikan nya besai da peda kitai, ngena penawan kitai. Sebut leka jaku ngena penawan. Diri ke jari sapa nemu jaku penawan. Oh, nadai entu mayuh nemu jaku penawan. Ah, okey. Penawan iya nya siti aja mata iya. Iya nya kering tegap ngumba ke ikan tapah habis megasak iya. Nya iya. Nama anak ikan besai ulih iya. Menyadi dalam Tuhan. Awakka kitai nemu megai senyata kitai jaku Tuhan kena iya mana-mana kena ngulihka ikan. Nya kebuah ngelatih, nya kebuah bahan kitai nya beguna kena kitai nyikap diri empu. Dalam enam bulan nya, dalam taun nya, taun 2022, tu mah musim ngetau. Kena penawan kitai, kena jerepang kitai. Amen. Kepenudi andal, Ngena awak tu aku mega meri besai terima kasih demalam kita nemu aya aku Uncle Kanyan udah mati okay lalu demalam kami aku ka nyeliah ke ngena leka jaku ngulit okay atau ke ngetas ulit okay muai basa terima kasih ngagai semua bala raban gerija ti udah mantu ti udah nulung amen kitai siti keluarga ti besai aku menghargai dalam setiap pengawa ti kereja kita baik dalam sampi kita Daya bayak dalam pemeri kita, bayak dalam secara fizikal. Okay, aku nyangari ke kami sebilik meri besai-besai terima kasih ngagai tiap-tiap iku kita. Lalu sampi aku Tuhan berkat tiap iku kitai. Awak ke kitai nyadi ruang bilik Christ Baptist Church ti amat-amat diberkat oleh Tuhan enggau kaul ti manah nya ti meri pangka ti besai ngagai orang bukai. Aku pechaya indah bala kaban belayan ti bedau nemu Tuhan indah demalam Pastor Philip bekunsi, ya leka jaku Tuhan negu orang. Ya, leka leka jaku Tuhan nya ditanam ngagai sida iya. Kitai pechaya sida iya deka nemu Tuhan. Enggau tu, nyerah awak tu ngagai Pastor Philip. Uh, sorry ngambi awak mayuh endar tadi oi. Okay, lalu ngelaluka Pastor Philip tempik jari ngagai iya, ngagai kitai. Amen. Terima kasih Pastor Graman ah, ke mayuh pengumuman pagi tu kena awak kita lebih terang agi juluk tauka timpai gereja kitai Christ Baptist Church. Ok pagi tu aram enggau aku sama muka ba mak bagi satu 38 minggu lepas pastor bisi negu utai tu mimit mega lalu maya kita meeting ketuai kita mega bisi bejurai ke utai tu. Ok mak bagi satu ngagai 38 jadi kunsi aku iya nya pagi tu lebih kurang baka kuasa pemberitaan Injil. Au lebuh Injil Tuhan diberitaka lebuh kita nusi jaku Tuhan nya bermai berita manah bisi utai ti besai ti luar biasa nyadi. Okey. Mak satu ngagai 38 munyi tu ku jaku Tuhan. Tang ku Jesus nyaut sida, ya. Kitai enda tau enda bejalai ngagai mayuh bengkah tumpuk di kandang endur tu. Ya. Aku enda tau enda meritaka Injil ba endur nya laban nya meh kebuah aku datai. Ya, nya kebuah aku datai. Nya alai, iya bejalai di sebelah menua Galili, meritaka Injil dalam balai gempuru lalu muru antu. Ya. Jadi tu mega nyadi ke pelasar tauka juluk ati gerija agi genap iku raban kitai, agi genap iku kitai baka ke taun teka datai ya enggau taun-taun teka datai. Nyadi ti dikerindu ke dalam Tuhan. Ti kita macha ba satu Mak Mak bagi 1:35 nya tadi. Jesus madah munyi tu, Tumu-tumu pagi kerebak tawas. Iya ngejang ari rumah iya lalu ngagai endur siti lalu besampi. Iya ngejang ke rumah iya ngagai endur nya lalu besampi. Ya, lalu lebuh murid iya datai orang mayuh ngiga dia iya lalu bejaku enggau bala murid iya ti nitihka iya madang itu. Tang ku Jesus nyaut sida, murid iya ngiga Jesus dini nuan. Tang sebedau nya Jesus Ngejang jauh ari endur rumah inya lalu bisi tempat ti khas ti selalu endur iya iya nya besampi tumu-tumu pagi kerebak tawas. Ya, reti ke nya tadi sebedau iya bulih jaku tu, sebedau iya ninga utai ti diberi Tuhan ngagai nya lalu nusi nya ngagai bala kaban iya, bala murid iya, iya dulu begulai enggau Apai. Amen. Jadi enggau jaku ti singkat ke madah iya enda lenyau fokus. Iya ninga dulu nama utai ti ka dipadah Tuhan ngagai pengidup iya. Jadi dia iya madah munyi tu, tang ku Jesus nyaut sida, kitai enda tau enda bejalai ngagai mayuh bengkah tumpuk endur di kandang tu, aku enda tau enda meritaka Injil ba endur tu. Jaku iya madah, aku enda tau enda meritaka Injil ba endur tu laban nya meh kebuah aku datai. Nya meh kebuah aku datai. Nyadi pagi tu aku pechaya semua kitai ari pun tauka munyi jaku Tuhan dalam sebut pasal tadi Jeremiah ari dalam kandungan perut indai kitai Tuhan dah nemu kitai amin. Reti nya Tuhan dah milih kitai ngengkahka kitai ba siti-siti endur lalu engkahka kitai ba endur nya enggau siti assignment, siti tuju, siti juluk ati. Lalu juluk ati nya semina kitai nemu lebuh kitai nya tadi datai ngagai Tuhan. Amen. Nyadi mayuh kitai meda enti kitai meda anak kitai besekula ari primary, masuk secondary, ngagai universiti, dia nya ngiga kereja. Ya, dari awal kehidupan kitai, kitai mesti melibatkan Tuhan. Dini Tuhan engkah kitai. Amen. Dini Tuhan ngengkah kitai. Jadi lebuh kitai Tuhan ngengkah kitai ba siti-siti endur Tuhan bisi tuju. Ba tuju Tuhan ti paling utama lebuh kitai meda ba jaku Tuhan nya madah, aku enda tau enda meritaka Injil. Nyadi dalam Tuhan Jesus. Ba dunya kemaya hari tu kitai ngiga orang ngiga duit. Nya ku jaku Raja Solomon madah, Ya, ya orang ti paling kaya, bisi semua reta, bisi semua pengeraja, bisi semua kuasa. Tang jaku iya ba pengkubai madah, semua utai nya nadai reti ku iya, enda ulih ngemuaska ati iya. Reti ke nya, utai ti sementara ti ulih dipeda kitai enda ulih ngemuaska iya. Mata kitai enda kala puas meda utai nya, pending kitai enda kala puas ninga berita nya. Ya, perut kitai enda kala puas makai utai nya laban utai nya sementara. Puas kala nya udah nya iya lenyau baru. Ya, betul? Tang tuju juluk ati Tuhan ngengkah kitai ba siti-siti endur iya nya meritaka Injil. Baka ni Injil nya diberita? Ya, nya kitai begunaka jaku Allah Taala munyi ku dipadahka pastor tadi, munyi ke strategi ti ka digaga kitai nyadi dalam Tuhan Jesus. Nyadi, ya, ti kitai meda mayuh orang stres ba tempat kerja. Mayuh orang nya tadi menghadapi tekanan. Mayuh orang nya nuan mesti perform, ya, mesti bisi prestasi, mesti bisi KPI, ya. Lalu semua utai nya endang juluk ati siti organisasi tauka siti jabatan tauka siti uh, gerija tauka dini-dini endur kitai diau. Ya. Tang juluk ati Tuhan ti keterubah engkah nuan ba endur nya ti ngasuh nuan puas ati, ti ngasuh nuan enjoy, ti ngasuh nuan menikmati pekerjaan nuan nya, iya nya kitai meritaka Injil. Injil nya enda berita nuan bediri ba mua mayuh lalu baka aku sehari tu, enda baka nya. Ya, ari kehidupan kitai. Ya, ari utai ke ulih digaga kitai. Ari sifat prihatin kitai. Ya, lebuh kitai meda kawan kitai, lebuh kitai meda bakih kitai, lebuh kitai meda colleagues kitai, ya. Nyadi kitai lebuh kitai meda keluarga kitai kini, ya, dia kitai nya tadi ngambi berat atas sida ya. Lalu nya meh Injil ti betul. Aku enda tau enda meritaka Injil ba endur nya. Ya. Satisfaction tu kepuasan kitai ba siti-siti tempat ditentuka enggau juluk ati kitai. Ya. Nya alai ku madah tadi, ti kita ngiga pengeraja-pengeraja enda ngasuh kita puas nya alai Raja Solomon madah, semua Raja Solomon nya orang ti pemadu kaya, raja ti pemadu kaya, raja ti pemadu bepenemu, raja ti pemadu pengelandik. Iya ngaga negeri ti pemadu iya besai. Tang semua utai nya, ya enda ulih ngemuaska iya ba pengkhotbah. Iya madah, utai ti ngasuh iya puas iya nya lebuh iya ngereja pengawa Allah Taala. Amen. Kitai akan menikmati kepuasan, keseronokan, excitement, au, kenikmatan, menikmati hasil kitai enggau ati ti puas enggau beterima kasih lebuh kitai nemu juluk ati Tuhan ti utama iya nya ngereja pengawa iya ba endur nya. Ya, pekerjaan kitai nya sampingan. Iya ulih ngengkahka kitai dini-dini. Okey, iya ulih ngengkahka kitai ba dini-dini endur. Amin. Ti kitai tepeda lebuh kitai tepeda ku juluk ati Tuhan nya tadi. Tuhan, dini-dini nuan ka aku. Aku ka nyadi orang ti berhasil, orang ti berjaya, orang ti ngenuluka jaku Tuhan. Nya alai jaku Tuhan madah munyi tu, Giga dulu Perintah Allah Taala enggau pengelurus Iya, nya baru utai bukai nya datai ngagai kitai. Amen. Oh, giga dulu Perintah Allah Taala enggau pengelurus Iya ba tempat nuan bekeja, ba tempat nuan melayani, ba tempat nuan nuan diau, ba rumah panjai, dini-dini endur. Nya baru utai bukai. Betul. Ni peratika amat-amat jaku Tuhan nya dadah. Giga dulu Perintah Allah Taala. Perintah Allah Taala nya tadi meritaka Injil. Jaku Jesus nya madah, Aku enda tau enda, aku mesti nusui Injil ba tempat nya. Ya. Bekunsilah. Ya. Bisi ja peluang Tuhan. Beri aku peluang enggau sapa aku bekunsi. Beri aku peluang nama utai patut dikunsika aku. Nama cherita ti patut di dikunsika aku enggau kaban. Mak Christmas tu mayuh enda kitai bulih cherita neh. Kitai madahka nama reti Christmas nya. Ya berenau-berenau ke kawan ngirup-ngirup kena kopi ari siti besai agi besai agi peluang. Ya. Jadi ku iya madah laban nya kebuah aku datai, nya kebuah Jesus datai. Ya ngagai dunya tu. Ya bejalai di sebelah menua Galili meritaka Injil dalam balai gempuru lalu muru antu. Ya. Ya bejalai ba endur nya. Ya. Ya mela ya ngereja pengawa Allah Taala. Ya nusui berita manah nya tadi. Ya, nyadi hands on enggau kitai enggau handphone ti bisi bible lengkap nya tu maya teknologi kan. Enda ibuh meh bai-bai bup kudus nyandik baka kelia deh. Kitai bisi handphone kan. Nama bisi rujuk giga type ja google aja Mister Google always there to help you. Bisi teman siko selain ari Roh Kudus ya nulung nuan ngiga ayat jaku Tuhan. Ya. Aku percaya ya Nya satu tuju kitai ba dini-dini endur kitai. Jadi lebuh kitai nemu tuju nya tadi, wow, Tuhan akan ngatur utai bukai nya. Yes. Tuhan ngatur utai bukai nya, giga dulu perintah Allah Taala, nya baru utai bukai diberi. Nama utai diguna nuan, mungkin nuan nerima promotion, nuan niki pangkat, niki gaji, peluang ti besai agi disediaka Tuhan. Ha? Utai bukai nya, biar bisnes nya Tuhan ngaga. Bisnes tua enggau Tuhan nya tua. Ngenulu ke Tuhan. Ya, ngereja perintah Allah Taala dia. Enti utai nya bisi stuck, enda manah, Tuhan ngelurus ke iya. Ya, tu ke bisi penyaup Roh Kudus. Amen. Jadi giga dulu perintah Allah Taala enggau pengelurus iya, nya baru utai bukai ditambah ngagai kitai. Ya, satu giga dulu utai bukai nya nama aja describe nuan nama aja utai bukai nya tadi diguna nuan. Ya. Ari segi kewangan nuan, ari segi penemu, ari segi buah runding. Ya. Tuhan nyendia ku ti nya. Kedua, okey. Nya satu, kitai nemu Tuhan engkah kitai ba endur nya, anak nuan ba universiti, ba kolej, ha, ba sekula dalam norma baru tu tadi kini ku enda nemu chara iya, tang Tuhan enda suntuk chara nulung kitai meritaka Injil, nulung kitai memenuhi tujuan enggau panggilan Tuhan ba pengidup siku-siku kitai. Tempat mungkin berbeza tapi Tuhan kita adalah Tuhan yang sama. Amen. Ha, tempat mungkin berbeza tapi kuasa Tuhan kuasa ti sama. Ya. Tempat mungkin berbeza tapi Tuhannya tadi nak kala ketinggalan zaman. Ha, zaman suba, zaman dia tu, zaman teka datai. Kuasa Tuhan apply seluruh zaman. Nya meh kuasa Tuhan tidak berubah. Ya. Amen. Ya. Jadi, anai irau Tuhan nak kala ketinggalan zaman. Ya, kuasa iya tetap berubah, enda berubah suba diatu enggau belama iya. Enti suba iya nulung nuan, sehari tu mega iya nulung nuan, pegila lusa iya mega nyuka nulung nuan. Nyadi, ya mungkin kitai menghadapi dilema. Oh, eh malu mai sapa meh aku tu kitai neh. Tang peda jaku Tuhan kedua tu, Dambi aku Rom bagi satu, 16 enggau 17 munyi tu. Laban aku enda malu ke berita manah, laban nya kuasa Allah Taala kena nyelamatka genap iku orang ke arap. Ya. Aku enda malu ke berita manah. Aku enda malu ke Injil. Ya, jaku Tuhan siti dalam dasar mensia ba ayat aku ni meri kita. Ya. Aku di sini untuk membela Injil. Bukan artinya Injil untuk dibela. Ya, artinya tadi kita madahka Injil nya ngagai orang. Laban aku enda malu ke berita manah laban nya kuasa Allah Taala. ti nyelamatka genap iku orang ti arap, ya, orang Judah lalu mega orang bansa bukai. Ya. Kitai enda malu nusui berita manah. Rom bagi satu, 16 nya tadi, ayat 16, ayat ke-17 meh temu kitu. Laban berita manah mandangka chara Allah Taala ngasuh orang bebaik enggau Iya, iya nya nengah pengarap ke nyau ari pun datai ke ujung. Munyi ti ditulis, orang ke lurus deka idup ngena pengarap. Ya, kunchi iya ayat 16 tadi, kitai enda malu ke kuasa Allah Taala. Laban nya ya, laban nya kuasa Allah Taala kena nyelamatka. Injil nya ditusi kena nyelamatka. Wow, Injil kami besampi enggau begulai enggau pastor ah, hari 6 tu tadi. Jaku Tuhan nya madah ya baka perfume ya. Jadi lebuh Injil nya ditusi ba tempat nuan, ya baka perfume ya, baka minyak wangi, ya, baka aroma. Wah, ati orang ni balai ni ni nadai. Orang ke kerja ba incinerator, ya, pusat pembuangan pelupusan sampah. Kan mayuh tu nya bau macam-macam jenis bau. Ti nuan nak teleba nangka mutah, mual nak ulih makai kan. Ni mati baunya. Tang lebuh kitai bisi aroma perfume minyak wangi tu. Utai ti bau but, utai ti kamah, utai ti bau hanyir, utai ti bau lang. Lebuh iya datai dia. Wow. Bau nya bau rengut. Lebuh nuan datai dia, nusi berita Injil, bau tempat nya bau rengut. Tempat nya penuh enggau minyak wangi. Amen. Tempat nya wow, nang dianti penatai nuan dia menyadi. Ya, nang dianti orang. Wow. Wei, nuan tu meda mua nuan nya. Aku ti ti tusah berasai gaga aku ya. You see, kehadiran kitai baka minyak wangi ba endur nya. Ya, endang dianti. Ya, mai pengering, mai pengaga, mai penghiburan. Meda mua nuan sanu ati ku tusah terhibur ku iya. Ninga nuan nya sanu bejaku, ati aku nya tadi tak oh nadai jalai. Ku ngasaika beban diangkat ari kehidupan. Tuhan engkah kitai dia. Lebuh Tuhan engkah kitai dia, Tuhan mengurapi kitai. Peda kitai lagi. Okey. Jadi anang malu, anang takut, kunsi ja jaku Tuhan, ya. Kunsi aja pemanas Tuhan, ya. Bisi peluang bejaku, ya minta penemu datai ari Tuhan. Ya. Ketiga, iya nya Roh Tuhan bisi ba aku. Kita madah Tuhan engkah kitai ba siti-siti endur, reti nya Tuhan nyikap kitai. Iya enda ngelakka nuan bejalai tubuh murus. Ya, enti nuan baka ke pasal tadi kitai nya jaku nya beribun lah, jaku kitai Iban beribun. Rebah orang udah nubai, nubai nya reti nya tubai nya tadi akar tubai. Bisi mega orang ngena buah tubai, pokok tubai. Ditu jarang deh ngiga pun tu tubai nya. Kami suba bisi dulu. Tubai pun bisi aku nanam ba rumah din. Ya. Tubai nya orang kelia orang ke nadai nadai racun. Ngini apai aku suba tubai nya kena iya ngeracun lada muai empangau. Ya. Ya. Tubai nya alai kami kitai bisi Iban bisi nanam tubai ya kena berikan. Ya. Bisi agi bisi tubai pun tubai di rumah din. So Nyadi dalam Tuhan. Ya, kedua, roh Tuhan bisi ba aku, Luke bagi empat ayat 18 ngagai 19. Laban iya udah natak aku ngambika aku nusui berita manah ngagai orang ke seranta, ya, orang ke seranta, iya udah ngasuh aku madahka pengelepas ngagai orang ke enda tangkap, enggau pengerai ke orang ke buta, pengelepas ke orang ke enda tekan, lalu madahka udah datai alai Tuhan deka ngelepaska nembiak iya. So, Tuhan engkah ke kita ditu beperanan baka tu. Okey. Satu, nusui berita manah. Lebuh berita manah nya ditusi, ha, ya. Lebuh berita manah nya ditusi, lebuh Injil nya Injil nya ditusi, lebuh tu bekunsi ke bup kudus nya ngagai orang. Ya, kita enda nemu orang nya serentak ari segi nama. Ya, serentak segi. Tetapi bisi serentak ari segi pengidup rohani iya kini. So, kita datai dia nusi jaku Tuhan nya ngagai iya. Ya. Ngagai orang ti seranta, ngagai orang ti ngasuh madahka pengelepas ngagai orang kena kena tangkap enggau pengerai ke orang ke buta. Orang ke kena tangkap reti nya tadi ti baka orang Israel sida yang kena tangkap sida nyadi ulun. Mayuh meh orang kena tangkap nyadi ulun ya. Bisi orang sekeda wah minta ampun. Pedih mah ke ngelepaska diri ngagai ari ka ari nginsap nya jaku rokok kan. Ya sesuai lai tu nya nangkap ya. Orang ke ari dadah oh tanya nangkap pengidup ya. Ya pedih sama dilepas. Nya nyadi ke jail ba pengidup ya. Ya. Enggau cara apa sekalipun ya enda ulih ngelepaska diri. Ya. Tang lebuh tu datai dia nusi jaku aja. Ngasi just ngasi tusi aja munyi ke jaku pastor minggu kemarin. You, we just obey. Tusi aja. Tuhan bekerja nya nya urusan Tuhan. Ya. Pengawa Tuhan nya memberkati kitai. Pengawa kitai nya ngasi ke iya. Amen. Pengawa Tuhan ti mina ngasi ke aja menyadi dalam nama Tuhan Jesus. Bai jaku Tuhan tusi aja. Ngaga kerja ajih nya urusan Tuhan. Amen. Ngaga pengawa ti manas nya Tuhan. Berkati nya endang pengawa Tuhan. Profession iya nya, pengelandik iya nya, pemintar iya nya. Nombor satu iya ngereja semua pengawa nya. Pengawa Tuhan semina ngasi aja. Utai bukai nya lain, nya utai bukai deka beri ngagai kitai. Amin. Jaku Tuhan nya tadi. Roh Tuhan bisi ba aku laban iya udah nata aku. Tuhan udah nata kitai jadi setiap iku jaku pansut ti mulut kitai nya tadi udah ditata Tuhan. Udah diurapi Tuhan. Maya iya bekerja, maya iya ngereja kerja ajih nya urusan Tuhan. Okay. Maya iya ditentuka oleh Tuhan. Nya alai Tuhan madah dia membuat segala sesuatu indah tepat pada waktunya. Amen. Ya, nya Tuhan nyautnya ba pengidup kitai. Ya. Ya. Okey. Roh Tuhan bisi ba pengidup kitai. Iya udah ngasuh aku madahka pengelepas ke orang kena tangkap, enggau pengerai ke orang ke buta. Pengerai ke orang ke buta, reti nya bejaku iya tadi timpang ari segi tubuh, buta enda ulih meda, ya. Tauka buta rohani, buta mata, tauka penyakit bukai. Ya, buta bejaku pasal penyakit ba tubuh kitai. Ya. Penimpang ba tubuh kitai. Ya. Pengelepas ke orang kena tekan lalu madahka maya udah datai Tuhan deka ngelepaska nembiak iya. Oh, maya udah datai nya alai maya taun 2022 engkah indah beberapa bulan tu tadi Tuhan udah ngereja pengawa nya ngelepaska kitai. Wow, Tuhan ngelepaska kitai. Amen. Utai nya baka ke ma dipeda mata nuan. Lalu nuan struggle, kusil-kusil, oi baka ni meh utai tu. Kemaya meh utai tu diselesaikan. Kemaya meh utai tu men, men, apa, menemui jalan penyelesaian. Menyadi, Tuhan madah munyi tu, madahka udah datai alai Tuhan deka ngelepaska nembiak Iya. Tuhan ngelepaska nuan, Tuhan ngelepaska kitai, Tuhan ngelepaska bansa kitai, Tuhan ngelepaska menua kitai. Amen. Ya, Tuhan ngelepaska nya ba Luke 4, 18 ayat 19 tu tadi. Roh Tuhan bisi ba kitai. Ti kita meda ba Isaiah 6 pun 1, 1 agi 3. Ya. Jadi nya Jesus empu ke bejaku tadi ba Luke tu tadi. Ya. Roh Tuhan bisi ba aku ku iya. Nyadi ba Isaiah 61 ayat 1 agi 3. Menya madah Tuhan nata kitai, Tuhan mengurapi kitai. Ngagai orang ti ngulit, ngagai orang ti sakit, ngagai orang ti macam utai. Ya, tusah ati, ngagai orang ti telih, ngagai orang ti luka batin. Tuhan udah bersedia diatu. Ya, Tuhan udah bersedia deka ngeraika kitai. Tuhan udah bersedia deka ngelepaska kitai. Tuhan udah besedia deka ngambi utai ti berat nya ba pengidup kitai. Ya, nyadi Tuhan mega meri kuasa ngagai kitai ba endur kitai ti melayani Iya, ba endur Tuhan kah kitai. Okey, dalam satu kita meda kitai enda tau nak nusi nama Jesus nya, kitai enda tau nak bekunsi ke nama Jesus nya, kitai enda enda tau nak bekunsi ke Injil nya laban Jesus, nama Jesus nya meh reti pengidup. Ya kitai tadi baru ngambi perjamuan kudus. Ya. Ti kita meda John 6, 48 dengan 51. Aku nyimpul ke ya. Ya, aku tu reti pengidup ku yang madah ditu. Ya. Ngambi ke orang ti makai ya enda mati. Tu roti ti nurun ari serega. Ya. Jesus meh roti pengidup. Enda alai to see Jesus. Nya alai padahka Jesus ngagai orang bukai. Anang ngelalaika iya, anang ngungkupka iya, anang ungkup diri empu aja. Aku ya. Kati ku jaku kitai jaku nya angka berat enggai ke nyebut nya. Au. Ya, anang ngiga ke diri empu aja menyadi. Au. Kunsi enggau orang bukai. Ya. Ungkup aku aja nadai disangkung nuan jaku. Nyangkung wai ku orang bukai. Ya. Kunsi iya. Anang ngelalai ke iya. Ya, kunsi iya. Mayuh orang beguna ke iya. Ha, nuan enda nemu. Aku ngasai-ngasai ka lebuh aku enda bekunsi. Orang personally telefon aku. Ai, orang personally mesej aku. Ni utai enda dikunsi dek pastor. Ha, you see? Ha, kita enda meda kadang-kadang kita oh lucu aku kunsi. Nadai orang respon. Ba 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 eh, nama utai dunia baru tu lebuh kita post utai kan. Mayuh orang nyampat kecewa nadai orang respon aku ko dek. Tapi sebenarnya orang yang kau sekeda nya jadi pembaca senyap. Dia nemu. Tapi ia mega berkunsi ku tanya lalu kunsi ngau ayuh orang bukai. So, uh, the power of nama nama tanya tadi. Uh, social media kan. Ya, bisi manas bisi jai tapi iya ke manas nya tadi nadai kuasa Tuhan kuasa utai bukai ulih nagang iya. Ya iya enda respon senyap-senyap iya macha tapi iya bekunsi. So anang lejuk anang kecewa anang tusah ati dalam dunya sosial lebuh ne menguna media sosial nya bekunsi ke jaku Tuhan bekunsi ke pemanas Tuhan bekunsi ke kesaksian. So just keep on. Nya alai Tuhan madah jangan lelah Bekerja di ladang Tuhan. Anang lelah. Eh, naka tu aja Tuhan badu ku tau minggu bulan depan tu bekunsi ku kitai. Anang, teruskan saja. Ya, teruskan saja. Tuhan bekunsi, Tuhan bekerja. Tuhan ngasi, Tuhan bekerja. Amen. Okey. Okey, Tuhan nya ruti pengidup. Iya menjalai pemendar enggau pengidup ngagai apai. Ya, Tuhan mega ngaga kerja ajih nengah pengidup kitai. Ya, nama Jesus nya ruti pengidup. Lak ke kitai, orang bukai mega menikmati ruti kehidupan nya. Ya. Iya meh jalai, iya meh pemendar, lalu iya meh pengidup. Lalu nya kebuah kitai enda tau meda bekunsi laban Jesus nya meh jalai. Jalai ngagai genap iku kitai. Datai ngagai Apai di serega. Lebuh orang nemu jalai nya, oh, iya empu deka ngiga udah nya, dibimbing oleh Tuhan. Ya. Jalai ngagai Apai. Ya, you know the truth, the truth will set you free. Kita nemu pemendar, pemendar nya ngelepaska kita. Nya alai mesti bekunsika pemendar. Ya, kadang-kadang kita lejuk, kadang-kadang kita takut lah. Kadang-kadang kita nya human being kita kan, perasaan manusia kita. Kadang kita nya tadi irau lah. Nama persepsi orang ngagai kita. Kita nya ngerunding persepsi orang. Nyengari ke orang nya tadi ngaga judgement tauka ngaga penilaian ba kehidupan kita. Anang. Ya. Peduli ke orang nya tadi. Kitai semina ngereja utai ke dasuh Tuhan aja. Amen. Ngasi utai ke padah iya. Ya ka nyebut kitai sapa meh nya hak iya lah. Amen. Ya, yang penting nuan ngereja utai. Nya alai Jesus pagi-pagi hari iya datai ba tempat ti sunyi, iya nemu kangau iya, hari nya lebuh kangau iya enda dikelala iya, iya datai kia baru tempat nya. Nuan mesti datai ba siti tempat betemu betunga, befellowship, besekutu dengan Tuhan lebuh Tuju enggau juluk ati enggau semua pengawa dikereja nuan ngasaika enda berasil datai kia nanya Tuhan, Tuhan dini kedudukan aku, dini situasi aku baka tu, nama ti patut dikereja aku. So, nya alai Tuhan madah, aku enda tau enda datai ngagai tempat nya nusi berita nya. You see? Ha. Nyadi dia jaku nya datai baru ngagai kita, aku enda tau enda bekunsi. Oh, kering baru tu. Gaga baru tu tu. Gagit baru ati tu ngereja utai nya. Amen. Okey. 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 Jadi Jesus mega orang ti ngaga kerja ajih. Okey. Jadi aku macha ke kitai mak bagi dua dua ayat lima. Nak susun mimit tu sorry. Uh, ba tu nya bisi uh, cerita munyi tu dinga mana-mana. Mayuh amat orang begempuru dia datai ke rumah nya nyau enda muat sida alai sida. Ya, mayuh orang datai ninga Jesus nusi. Wow. Ya. Di mua pintu pen nadai meh endur. Wow. Gerija kitai penuh. Lebuh jaku Tuhan ditusi, mua pintu nya nadai endur agi. Pack enggau mensia. Ya. Overflow nya alai bisi siti overflow, overflow room. Jadi hari nya ila overflow roh Tuhan. Ya, ngagai orang bukai. Mayuh amat ya. Di mua pintu pen nadai endur lalu iya nusui pesan Allah Taala ngagai sida. You see? Jesus nusun pesan Allah Taala ngagai orang dia. Empat iku lelaki datai ngagai iya mai orang siku ke sakit bajung. Laban orang kelalu mayuh, sida enda ulih mai orang nya ngagai Jesus. Lalu sida ngerumbak perabung ba serentang endur alai Jesus, lalu ngulurka orang sakit nya ngena tikai iya empu. Lebuh Jesus meda pengarap sida, iya lalu bejaku ngagai orang ke sakit bajung nya. Anak dosa nuan di ampun. Okey. Ti kita meda cerita tu tadi. Orang bajuang tu tadi menyadi minta kasih ke orang nya satu hal nya kan, minta tolong orang bukai. Ya. Ya minta ya nak malu minta tolong. Uji nuan mai aku ngagai tempat Jesus nya. Ya nak ulih berjalai tapi ya ulih berjaku. Ya. Baik aku ngagai tempat. Aku ninga Jesus bisi datai ba endur nya. Taja orang mayuh tang sida ti empat tu tadi kasih ke iya. Ya, sida iya empat tu enti orang ti merebuk perabung. Au, reti nya tadi enggau bisi usaha lelak nya tadi ukai ti nyamai mai orang tadi. Ya, empat iku. Ya. Lalu niki ke atas, lalu ngulur ke iya. Mayuh utai ti diasai ke iya nya tadi. Uh, iya tu ngenusah ke aku. Ti udah bajung, bajung meh. Ya. Tapi empat iku tu perhatian ngagai kaban sida ti bajung tu. Amen. Ya. Ti enda ulih bejalai. Sida iya sinu, sida iya bisi pengasih. Sanu nuan enda ulih bejalai. Awakka kami menulung nuan mai kin. Kami bisi ninga berita Jesus ti ngaga ke jajih. Ya, Jesus ti udah diurapi. Enda kita macha sebedau nya tadi. Ya. Lalu sida iya mai orang penuh. Au, penuh dia. Laban semua orang ke penuh nya orang ti deka ngiga ke jajih mega. Deka digerai mayuh keperluan mensia baka kitai tu tadi deh. Mayuh orang datai ngiga Jesus tang penyelai iya nya tadi orang ti kena bajung tu tadi iya begunaka empat iku kaban iya lalu kaban iya nya berusaha. Iya empu berusaha, kaban iya empu berusaha. Pengarap enti enda dikereja pengarap nya mati. Okey. Nyadi iya ninga berita nya iya respon iya datai ngagai Tuhan. Taja pen perlu niki perabung menyadi. Ti rumah kitai niki perabung enda beradat kitai. Tang iya melangkaui budaya, melangkaui nama ku tadi, iya ngelaban semua adat. Enda manah kita niki perabung lalu nebuk perabung orang. Enda kurang ajar aja kan. Nuan ka gerai nama kebuah nuan nebuk perabung rumah aku. Nuan datai kitu nebuk perabung ketegal ka gerai kati kita sigi digasak ka giang. Ya. Tang iya nama ke kitai nya tadi empat iku tu enggau orang bajung tu iya enda beduli janji satu target iya iya digerai ke Tuhan. Amen. Wow. Wow. Ya, iya enda peduli ke orang nya penuh, iya enda peduli ke sapa empu nya. Ya, tang penting iya datai ba mua Jesus. Lalu Jesus meda pengarap iya, lalu iya digerai ke Tuhan. Wow. Ya, ti nuan ka nama peduli ke orang bukai. Ya, ti nuan ka degerai nama-nama pun ulih digaga nuan ya. Nyadi dalam Tuhan Jesus. Jesus meda pengarap ya. Ya datai terus ngagai Tuhan Jesus. Ya. Kita meda John 21 tadi 6 hingga 10 nya tadi ya. Nya tadi. Dua iku eh siku orang ti bajuang, orang ti timpang, orang kena ulih bejalai. Ditulung oleh empat iku kaban ti perhatian. Kaban ti perhatian ni pada Tuhan ngengkah ke kitai ba endur nya tadi, mentu tempat. Iya meda, oh kawan tu mesti ditulung. Kawan tu mesti dibantu. Kawan tu mesti di dimuridkan. Iya tu mesti diangkatka pengidup iya. Ya. So nya peranan empat iku kawan tu tadi ngagai orang ti bajung. Ya. Jadi ku percaya kitai mega baka empat iku tu. Ya. Iya enda ngira oh sanu nuan enda ulih tekeja. Awakka aku ulih ngereja tu, aku ke ngereja nulung nuan. Baka nya iya ya. Oh sanu enti nuan enda ulih aku nyaup nuan. Tawarkan pertolongan. Amen. Ya, mansang ke mua. Ya. Mansang ke mua. Ti kitai ba dunya uh, dagang nya tadi ti orang nya alai uh, nama ke sales atau service. Ya, service atau sales apa li. Ti orang dah nyual barang, ya sanggup nyual barang ngagai rumah nuan, ya sanggup masang, ya sanggup meri service free. Ha, nya tadi. Jadi value nya. Ya. Kita mesti bisi utai ke baka tu. Prinsip nya tadi diambi ari Bup Kudus lalu diguna orang ba dunya marketing pemasaran barang. Okey. Ya. Servis atau sel. Udah iya nyual barang, iya enda ngetu nyual barang, lak ke nuan terus datai, lak ke nuan terus meli, lak ke nuan terus setia, lak ke nuan terus loyal ngagai iya, ngagai barang iya, ngagai produk iya. Betul? Ya ni. Ya. Jangan tahu nya. Dunya Nya meh utai ke digaga kitai ba gerija. Awakka bala ketuai, bala raban ingat tu. Anang ngudahka aja. Ya, anang ngelepaska ke nya aja. Ya. Ya. Lebuh nuan dah mai iya, layani iya sampai iya matang, sampai iya besai tuai, sampai iya kering. Lalu iya empu ulih ngambi tempat nuan. Okey. Kitai ukai menghasilkan murid aja tang menghasilkan ketuai munyi ke jaku pastor. Okey. Latih iya, angkat ke iya, kering ke iya. Awak ke iya sebaka enggau nuan, malah lebih agi ari nuan. Amen. Ya, anang ya enti ku merekat iya, enti ku ngiring iya, iya ngambi tempat aku, iya ngalahka aku. Nadai jaku nya. Aku ka ke nuan berhasil agi, aku ka nuan kering agi, aku ka nuan diberkat agi. Amen. Ha, nya meh tadi. Orang tu tadi, empat iku tu tadi. Ya, nulung orang ti bajung. Ya. Lalu iya digerai. Ya. Jadi nya nyadi dikingat ke belama-lama. So menyadi dalam Tuhan Jesus ke pengujung iya tu. Rom bagi 10 13 hingga 15. Ya. Aku semina macha jaku Tuhan ja sehari tu. Ya. Laban genap iku orang ke ngangau ke Tuhan deka diselamat. Dinga manah-manah tu. Simpul aku. Tang baka ni orang ulih ngangau enti iya enti enti sida apin arap. Tau enti kitai enda ngelala Tuhan baka ni kitai ka ngangau ke nama Tuhan sapa ke ngangau ke kitai ke nya meh jaku. Lalu baka ni ko sida ulih arap. ke iya enti sida apin ninga pasal iya? Ya. Lalu baka ni ku sida ulih ninga enti orang nadai madah pasal iya ngagai sida? Laban baka ni ke orang ulih madah ke pasal iya enti orang enda diasuh? Reti ke nya jaku nyu tadi mesti bisi orang diasuh. Au madah ke sapa Jesus nya. Ya. Orang diasuh kitai. Ya. Tu aku Tuhan. Guna aku. Inilah aku. Utuslah aku. Ke Jeremiah kan. Inilah aku Tuhan. Utuslah aku. Tu aku Tuhan. Anjung aku. Wow, tahun baru tu Tuhan nganjung kitai. Amen. Ha, tahun tu kita nerima nama ke kita nya tadi. Jaku Tuhan ba pengidup kitai. Ya, tu aku Tuhan, anjung aku. Tu aku Tuhan, guna aku ba tempat enggau aku kerja. Tu Tuhan, guna aku ba uh, ba bisnes tu. Tuhan guna aku ba universiti tu. Guna aku ba pelayanan tu. Guna aku ba gereja tu. Guna aku ba rumah panjai tu. Guna aku ba ruang bilik kami tu. Ha. Guna aku ba uh, ke nyadi indai. Guna aku ti nyadi apai. Guna aku ti nyadi abang enggau kakak. Ha, peranan kita. Guna aku ke nyadi kawan enggau colleagues. Baka ni Tuhan, aku enda nemu tang guna aku. Amen. Ya Tuhan ngasuh kitai ha, meri kitai penemu baka ni kitai ulih diguna. Ya, iya madah munyi tu tadi aku macha sekali bu laban genap iku orang ke ngangau ke Tuhan deka diselamatka. Ya. Tang baka ni orang ulih ngangau ke iya enti sida apin arap. Lalu baka ni orang ke sida ulih arap ke iya enti sida apin ninga pasal iya. Lalu baka ni ku sida ulih ninga enti orang nadai madah pasal iya ngagai sida? Lalu baka ni ka orang ulih madah ke pasal iya ti orang enda diasuh? Munyi ti ditulis, Naka meh pemanah kaki orang ke nusui berita manah. Punchline iya, Naka meh pemanas kaki orang ti nusui berita manah. Amen. Wow, kaki nuan ti nusui berita manah lebuh nuan bejalai menyadi. Jaku Tuhan madah, setiap langkah orang benar ditentukan oleh Tuhan. Setiap singkang kaki kitai ti meritaka Injil ditentuka oleh Tuhan. Wow. Reti nya Tuhan ngiring kitai. Au, ti kita jaku Tuhan madah, orang ti arap taja iya tujuh kali teterap tang iya tetap angkat. Bukai ke ngaku ngasuh nuan tujuh kali teterap. Reti ke nya jaku Tuhan. Enda ngira berapa kali nuan gagal, Tuhan tetap ngangkatka nuan. Amen. Enda berapa kali enda ngira berapa kali nuan dah mencuba. Wow, Tuhan tetap ngangkatka nuan. Tu maya iya. Tu waktu iya. Tu maya kitai ngetau. Ya, tu maya kitai nya tadi nyambut utai ti udah disemayaka Tuhan ngagai pengidup kitai. Ya. Aku nutup iya enggau siti cherita. Ha, kes tadi ba cherita Jonah, nemu kitai ba bup Jonah ba penyanggup lama. Okey. Jonah tu diasuh Tuhan ngagai menua Nineweh. Nineweh tu menua munsuh. Semua orang nya munsuh orang Israel magang. Ya, munsuh. Munsuh orang Israel. Nineweh tu munsuh. Ngelaban orang Israel. Sida nya munsuh orang Israel. Tang nyelai enda ke Tuhan ngasuh ni uh, Junah tu tadi, Yunus ngagai menua Nineweh nya tadi mai berita pengelepas. Ya. Ngelepas ke orang dia. Mai berita keselamatan. Nusi Injil, Injil lah. Nginjil ngagai menua menua Nineweh laban menua nya enda arap ke Tuhan, menua nya munsuh Israel, menua nya nolak Tuhan. So, enda masuk akal ba runding Nineweh, uh, Jonah nya tadi. Lalu iya enggai. Ya, iya enggai. Jonah enggai ngereja pengawa nya. Ya. Tang lebuh iya enggai, dia Tuhan ngasuh iya. Iya enggai, iya lari lalu nepan kapal. Lalu umbak datai, gelumbang datai. Sida nyuka karam. Au, semua utai diisi kapal, muatan kapal ditarik dibuai magang ke tasik. Ya, dibuai magang ke tasik. Lalu agi mega umbak nya datai, agi mega gelumbang nya datai, agi mega para uh, ai nya tama dalam kapal. Dia Junah lalu ngaku, aku tikau ke aku ngagai tasik. Lalu dikau, lalu ba tasik nya tadi lalu disambar ikan hiu, ikan ti besai ditelan ikan tiga hari tiga malam dalam perut. Ya. Dalam perut ikan tu sampi ya. Junah besampi dalam perut ikan. Puji Tuhan, taja pun dalam perut ikan, Tuhan enda nutup mulut kita tu besampi. Reti nya perut ikan nya tadi dalam kesusahan, nadai jalai keluar. Oh. Ya. Nyadi gelap dunya abis dunya aku tu ku kitai ya. Lebuh aku tusah o Tuhan aku ngangau ke nuan lalu nuan nyaut aku. Ari dunya pemati aku nyabak minta nuan nulung lalu nuan ninga aku. Ya. Ya ba dunya pemati. Dunya pemati meh nya dalam perut ikan dalam tasik din nadai harapan agi. Tang. Iya lalu respon ngangau ke Tuhan minta ampun lalu iya datai ngagai Nineweh. Satu negeri diselamatkan. Satu negeri wow nerima keselamatan datai ari Tuhan. Jaku Tuhan madah siku mensia nerima Tuhan. Oh melikat beratus-ratus melikat beribu-ribu melikat gaga betanda belagu bunji nama Allah Taala. Apatah lagi siti negeri menua Nineweh nya tadi ti nulak Tuhan, ti ngenggaika Tuhan, ti bejai, ti nyadi munsuh orang Israel dibai ngelala Allah Taala. So, amen. Ya. Ya, anang lari. Ya, anang nyeliah. Ya, tang minta pengering ari Tuhan. Nineweh menua munsuh. Tapi ti Tuhan ngasuh nuan kia, ya, amai logik ga nya tadi dia. Ati ba human ba mensia ba mata mensia ya tadi. Kapa aku kiruh ke munsuh aku. Bala aku itu aja, nak lain tu aku kitai. Nanti Tuhan meri juluk ati kitai ngeluik ke ari nya lah. Ya. Kapa aku nya. Ruang bilik aku aja, nak lain tu aku. Kapa kiruh ke orang bukai ni. Ti kita ngembuan runding tu baka nya sedih mai pengidup kita. Baka Jonah tu tadi. Ya, enggai aku kin Tuhan. Orang nya pedih, orang nya udah ngenelih ke ati aku, orang nya udah ngerusak aku, orang nya munsuh aku, orang nya macham utai dikereja aku. Kati ke aku ulih ngampun ke iya? Kati ke aku ulih datai merita ke Injil ngagai iya? Ya, ati tu agi telih bah. Ya, tu soal ati tu. Dendam tu masih membara kita. Ya, tapi lebuh Tuhan dah muai semua utai nya, kita mampu melakukannya. Amen. Walaupun munsuh kita, ya, ba mata Tuhan Semua utai ulih dikereja iya. Ya. Nya alai dalam perut ikan, Jonah minta ampun ngagai Tuhan. Nesal penyalah iya, nesal ke ati iya laban ti enda ibuh ke menua Nineweh. Menua ti besai diselamatka Tuhan nengah Jonah. Tuhan meri kitai menua ti besai. Amen. Wow. Tuhan meri kitai rampa menua ti besai. Tuhan meri kitai oh nama nya tadi sempadan ti besai agi. Wow, sebisi sempadan kitai besai. Kitai udah ngerembai ke mua, kitai udah ngerembai ke belakang. Lalu kitai deka ngerembai ke kiba, lalu kitai deka ngerembai ke kanan. Amen. Tu ukai siti ti nya. Tak aku percaya tu siti nubuatan ngagai gereja kitai. Ngerembai ari segi pemesai rampa gereja kitai. Ngerembai ari segi pemayuh raban gereja kitai. Ukai kitai bangga sida iya mayuh raban. Kitai kitai bangga setiap raban nya tadi disikap diguna lalu ulih ngerembai ke berita Injil. Dini Tuhan nganjung sida iya, sida iya diguna, sida iya kering, sida iya nyadika kaki tangan ngereja perintah Allah Taala. Terima kasih Tuhan. Ari aku nya aja aku ngangau ke pastor kitai lalu ya aku percaya Tuhan ngereja utai ti besai. Terima kasih ngagai Pastor Philip. Amen. Haleluya. Musim message ba musim tu jaku pasal message kitai deka betambah. Deka ngereja pengawa ti besai. Siti utai ke uh, leka jaku okay, ke disebut Allah Taala indah ba Mark tadi. Okay, ba Mark bab ti ke-1 ayat ke-38 leka jaku Tuhan Jesus dia madah aku deka. Deka nama? Jesus deka ngereja pengawa ti besai nengah pengidup kitai. Aram kitai bediri. Lalu awak ke pengidup kitai terus ngasi. Ngasi ke pengawa iya, ngasi ke padah iya, ngasi ke nama ajal iya ngagai pengidup kitai. Jesus madah, Aku deka. Iya deka ngereja utai ti besai. Ingat iya pakal. Pengawa kitai semina ngasi aja, iya pakal ngereja pengawa iya. Iya nya. Nama pengawa iya? Iya ka pasti ke semua leka jaku iya, leka jaku Tuhan nya amat-amat ngereja pengawa nitihka kuasa jaku iya. Haleluya. Tuhan Jesus, kami nyerahka pagi tu ngagai jari Nuan. Kami nyerahka tiap iku kami ngagai jari Nuan. Leka jaku Nuan Tuhan Jesus, ia tu udah ditabul ke udah diayanka ngagai kami. Awak ke nya ukai semina didinga, awak ke nya ukai semina ditemu, tang awak ke jaku Nuan nya Tuhan amat-amat nyadi ke peransang nya ti ngasuh kami nyingkang. Nyadi ke peransang nya ti ngasuh kami nyebut tu aku kena aku Tuhan. nyadika peransang ti nyebut, Aku deka nyadika perengka ti dikena nuan Tuhan Jesus ba musim ngetau tu, ba musim maya tu. Aku enggai baka sepuluh iku indu bungas ti nyebut semua sida nya tinduk magang. Aku enggai tinduk Tuhan. Tang aku deka baka ke baris keenam nya, aku deka baka orang ke dani. Dani dalam nuan ngereja utai ti nitihka iring nuan. Jesus buka buka mata rohani aku Tuhan. Buka buka pending rohani aku Tuhan. Awakka aku lansik agi ninga. Awakka aku jelas agi meda. Lalu lebuh aku ninga enggau meda pengamat nuan, pengamat nya deka ngelepaska pengidup aku. Lalu nya ti aku ngasuh nyebut, Tu aku kena pengidup aku Tuhan. Tu aku kena pengidup aku Tuhan. Haleluya. Thank you Lord. Mata hatiku Tuhan, buka mata hatiku, ku ka nyembah Nuan, ku ka meda Nuan. Buka mata atiku Tuhan, buka mata atiku, ku ka meda Nuan, ku ka meda Nuan. Buka mata atiku Tuhan, buka mata atiku, ku ka meda Nuan, ku ka meda Nuan. Meda Nuan ditinggikan, Mancar dalam mulia Nuan. Buka kuasa Roh Kudus, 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 Kudus. Mancar dalam mulia Nuan. Kuasa kasih Nuan, ku belagu kudus, kudus, kudus. Mata hatiku Tuhan, buka mata hatiku, ku ka meda Nuan, ku ka meda Nuan. Buka mata hatiku Tuhan, buka mata hatiku, ku ka meda Nuan, ku ka meda Nuan. Ditinggikan, mancar dalam mulia Nuan. Kuasa kasih Nuan, ku belagu kudus, kudus, kudus. Ditinggikan, mancar dalam mulia Nuan. Kuasa kasih Nuan, ku belagu kudus, kudus, kudus. Amen. Ya Jesus. Awakka kami jelas agi meda Nuan Tuhan. Awakka kami terang agi meda nama padah Nuan ngagai pengidup kami. Awakka pengidup kami tu Tuhan Jesus jadi pengidup ti amat-amat nyadi anak ti ninga, nyadi anak ti ngasi, nyadi anak ti nyebut, Tu aku apai, kena pengidup aku. Awakka pengidup kami enda sebaka agi Tuhan ba musim tu ba maya tu. Tang awakka pengidup kami terus gagit dalam Nuan. Awakka pengidup kami terus ransing dari dalam Nuan. Awakka pengidup kami Tuhan Jesus nak diikat oleh pengelemau. Awak kami pengidup kami Tuhan nak ditancang oleh utai ti nangi ti eh, didinga kami ti ngelingi kami. Kami nyebut kami ngetas semua utai ti ngikatnya Tuhan. Lalu pagi tu awak ke pengidup kami amat ngasai ke urapan ti baru datai Tuhan. Urapan ti baru dalam nama Jesus. Urapan Roh Kudus nuan Tuhan. Urapan Roh Kudus nuan Tuhan dalam nama Tuhan Jesus. Oh, come Holy Spirit right now. Datai Roh Kudus. Haleluya. Oh, bahkan disebut nuan ba. Ia Isaiah 61. Roh Kudus mengiring kita. Dalam nama Jesus. Oh, dalam nama Jesus. Awakku meda Kudus, kudus, kudus. Kudus, kudus, kudus. Kudus, kudus, kudus. Awakku meda Meda Tuhan ditinggikan Mancar dalam mulia nuan Kau terkuasa kasih Ku belagu kudus, kudus, kudus Dapat ditinggikan Mancar dalam mulia nuan Tuhan terkuasa kasih Ku lagu kudus, kudus, kudus. Kudus, kudus, kudus. Kudus, kudus, kudus. Kudus, kudus, kudus. Aku meda Amin. Amin. Leka jaku Tuhan datang ngagai roh ku nyebut munyi tu. Anang nganti diri empu baka Jonah. Baru kita ngasi. Anang nganti diri empu baka Jonah. Nama penghidup Jonah tadi. Ditelan ikan. Lebuh hendak oleh pansut agi nyak baru yang ngangau ke Tuhan. Dia ngasi. Nama kebuah ya. Nengah kapalnya laban ia nak ngasi lari ari kangau Tuhan. Lari ari kangau Tuhan. Anang nganti kita bak Jonah baka Jonah. Tang leka jaku ari pun tadi awak ke kita belajar ngasi. Ngasi dia. Haleluya. Jesus ajar kami ngasi Tuhan. Ajar kami ngasi. Ajar kami ngasi. Indah dalam kami ngenjuk ke pemeri tu mega Tuhan, ajal kami ngasi meri utai ti badas ngagai perintah Nuan. Ajal kami ngasi ke pengamat leka jaku Nuan. Laban jaku Nuan madah lebuh kami meri, oh ngena takal ngena pemeri nya nya nyadi ke takal Nuan. Tang Nuan deka ngisa iya lalu deka melumpah. Berkat tiap iku kami te meri tu Tuhan Jesus. Enggau berkat ti datai ari Nuan, indah enggau belimpah. Dalam kami meri ba tithing enggau offering kami pagi tu Tuhan Jesus. Awakka pemanah Nuan terus enggau tiap iku kami. Ngagai bala kitai ti di rumah atau ke ba rumah tu ba hall tu mega bank account kitai bisi dipeda kitai ba Maybank. Lalu kita ulih bank in nengah online tauka kitai meri cash ngagai tabung kitai ba belakang din atau tangguh ba belakang din lalu nya kitai nitihka padah bala usher di belakang. Okey enti kitai meda enggau ke kiba tu dia bisi Pastor Olivia enggau kanan tu Pastor Andy ngatur nama nya pejalai kitai kena kitai meri tangguh. Tuhan berekat tiap iku kitai lebuh kitai mulai ari endur tu awakka pemanah Allah Taala terus enggau kitai belama iya. Tuhan merekat. Amen.